Quelle joie, quel bonheur, quel honneur, Rav. Toda Rabba Liatitano. מה עשה? נעשה השם. Alors voilà, donc vous avez des questions, profitez-en, envoyez-nous vos questions. On a la chance d'avoir le Rav. Vous pouvez lui demander vraiment ce qui vous tracasse, vos soucis quotidiens, je sais pas, toutes sortes de choses. Posez vos questions, partagez l'émission, diffusez autour de vous. Faites en sorte que votre entourage en profite et qu'un maximum de monde puisse recevoir cette lumière. Ça coûte 2 secondes, ça coûte rien de faire un petit partage. On compte sur vous. Donc partagez maintenant un maximum. Likez, commentez, que la publication elle monte un maximum dans les réseaux et qu'il y ait un maximum de monde qui puisse recevoir la Emouna dans le monde de Hashem. Alors tout de suite, Arav Azania c'est Karagil Shelot. קודם כל, שישתפו. Donc partagez, voilà, WhatsApp, sur tous les réseaux de Rav Meji. Partagez maintenant, profitons de diffuser autour de vous, ceux qui sont sur Zoom, faites l'effort de partager sur Facebook, sur là où vous vous trouvez, là où vous nous trouvez, partagez-nous. Zat Hashem. כן, נתן לי שאלות עד שתצטרפו קצת. Ok. אחר כך נגיד להם את המסר. Ok. Alors on commence tout de suite avec les questions. Bonjour Rav, merci pour vos enseignements. Shalom Rav, toda rabba la limoudim. Je travaille et je fixe des moments d'études quasiment tous les soirs. Ani Oved, Vani Kova, Etim la Torah, Kimat Kol Erev. Cette année, j'ai même rajouté des cours 2 fois par semaine le matin. Ashana ani afilu osavti shte shiurim baboker parmaim beshavua. Mais j'ai le sentiment de ne pas en faire assez. Avalé shtir gasha, shanilo se maspik. Je suis tiraillé entre le travail et l'étude. Ani ben avoda valimud kaze. J'ai pensé plusieurs fois à augmenter encore mes heures d'études. voir réétudier à temps plein, חשבתי הרבה פעמים להוסיף על השעות של לימוד תורה שלי, אפילו חשבתי ללמוד כל הזמן, mais je ne sais pas si c'est raisonnable, אבל אני לא יודע אם זה באמת, איך אומרים, הדרגה שלי. משהו כאילו הגיוני, משהו נורמלי לעשות דבר כזה, et si je suis fait pour étudier à plein temps, ואם אני אפילו בנוי ללמוד כל הזמן, que me conseillez-vous, מה הרב מציע לי? Je précise que j'ai fait une forte teshuva il y a un peu plus de 7 ans. אני מדגיש שעשיתי תשובה חזקה קצת יותר מ7 שנים. קודם כל, שתן חיוך. Avant toute chose, souriez. שזכה, ברוך השם. Vous avez le mérite. השם. Grâce à Dieu. אז לגבי שרק ילמד לבד. Par rapport à votre question sur le fait de ne faire que étudier et donc plus travailler ולהפסיק עבודה, et donc d'arrêter d'étudier. אדם צריך לדעת את המקום שלו, גם בטח יש לו, אולי הוא נשוי, יש לו אישה, יש לו ילדים. Un homme il doit connaître sa place, peut-être que vous êtes marié, vous avez peut-être des enfants. אולי יש לו משכנתה, לא יודע. Peut-être que vous avez un crédit sur le dos. אז לכן צריך... אפשר... אבל מצד שני, הנה הוא זוכה, הוסיף גם עכשיו, וגם קודם כל יש לו כל ערב, עכשיו הוא הוסיף גם בבקרים. Mais d'un autre côté, donc d'un côté il faut avoir les pieds sur terre, enfin faut voir votre situation, mais d'un autre côté, vous avez rajouté, grâce à Dieu, du Limud Torah le soir, vous avez tous les soirs, vous avez rajouté maintenant le matin 2 fois par semaine. L'essentiel c'est que vous commencez à faire chaque jour votre heure dite bodé doute. Et que vous étudiez mes livres, Jardin de la foi, à travers champs et forêts. Que vous restiez maintenant comme vous êtes, et que vous ayez l'ambition de faire toujours l'heure du doute. Ah, je sais que le kilo achat il tracasse, bachat il doute. Voilà, que là, le Rav me dit que là maintenant vous restez tel que vous êtes dans votre situation actuelle et que vous travaillez pour arriver à faire votre audit de doute et que vous ambitionnez de la faire et que vous fassiez ce qu'il faut pour arriver à la faire de Hashem et que ça en soi, ça va vous amener toute la délivrance dont vous avez besoin. Toda rabba Rav, merci beaucoup. Alors, autre question. Une demoiselle qui nous dit « Je suis à 2 doigts de faire yiouch, me désespérer sur le mariage, 45 ans et rien ne se passe depuis des années et je dis pourtant merci. » אז כבוד הרב מישי אומרת, אני מאוד קרובה להתייאש על החתונה,
45 שנים, ושום דבר לא קורה כבר משנים, אבל למרות שאני אומרת תודה. ממש כואב לשמוע. C'est dur, ça fait mal à entendre. ממש כואב, ממש. Ça me fait mal d'entendre ça. אז אני מציע לה שתלמד את החוברת חוק התודה. Je vous conseille d'étudier le Hadash. petit livret, la loi du remerciement qu'on a fait en français, qui est tout neuf. C'est le Chok HaTodah en hébreu. Si vous lisez l'hébreu Chok HaTodah, en français, je crois que c'est la loi du remerciement, le titre. Une loi infaillible que vous pouvez trouver sur le site. שם Tranquillement. יש 5 שלבים שכתבתי בסוף. Là-bas, j'ai écrit, nous dit le Rav, 5 niveaux que j'ai écrits à la fin. 5 étapes. תגיד התודה בדיוק כמו לפי הסדר Donc il y a שכתבתי. 5 étapes. Il y a un ordre à dire le remerciement selon 5 étapes. Dites votre remerciement exactement selon l'ordre des 5 étapes qui est écrit là-bas, dans le livret en question. ומברכים אותה שחשבו ישמע תפילה. Et on vous souhaite qu'Hachem Miad écoute et votre la prière et zivug. que tout de suite vous ayez votre zivug. Amen. Toda Rabba, merci beaucoup. Alors, on nous dit maintenant tout de suite quel est le conseil pour se renforcer dans la mida de Hanava. Az Michou Shoel, Michi, Ma Aetza kedei litchazek bemidat Hanava. שיתפלל כל יום חצי שעה לעם ישראל. Que vous priez tous les jours une demi-heure pour l'âme Israël. שילמד את החוברת. Vous étudiez le livre, donc L'amour d'Israël, un don de soi. En français, il existe, il est sorti. Vous pouvez le procurer sur notre site, de partout, facilement. Et là-bas, זה כתוב בספר המידות. c'est écrit dans le Sefer Hamidot. מי שמתפלל לעם ישראל במסירות נפש יזכה לענווה. Celui qui prie maintenant avec dépassement de soi, avec sacrifice de soi pour le peuple d'Israël, il mérite de recevoir l'humilité. Alors ça vaut le coup. Compte sur vous. בעזרת השם. וגם, כבוד הרב, זה הזדמנות. אנחנו מזכירים את זה כל שבוע, אבל היום היה את הכנס, והרב דיבר על זה, על בת ישראל, ולהזכיר להם שהם ירשמו, voilà, c'est l'occasion de vous rappeler encore, aujourd'hui le Rav il a fait un grand rassemblement pour la בת ישראל, שיש הרבה בעיות בעולם, voilà, de se renforcer, et d'envoyer vos noms, Tachemot, d'envoyer vos noms, ceux qui veulent s'inscrire, vous pouvez encore vous inscrire, de prendre sur vous une demi-heure de prière pour Am Israël. יש לי פה, קיבלתי את השמות, שאני אקרא אותם איתי לאומן. Voilà, là le Rav il a avec lui toute la liste des noms des gens qui se sont engagés à prendre sur eux la demi-heure d'Israël pour Ouman, parce que le Rav voyage demain B'ezrat Hashem à Ouman, et voilà, il amène tout ça à Rav avec lui à Ouman, sur Rabbi Nachman, pour prier pour chacun d'entre vous. B'ezrat Hashem. Donc ça vaut le coup, envoyez vos noms, que vous allez avoir un B'ezrat Hashem. Alors, autre question, on nous dit, voilà, ok, autre question. Shalom Rav, est-il possible de savoir précisément et en détail quelles sont les portes des larmes qui ne sont pas fermées par rapport aux pleurs qui ne passent pas? Je n'arrive pas à faire la différence, merci et bonne santé à vous. Et si je peux avoir une aide du Rav pour trouver mon mazal? Ok, אז מישי, לא משנה, שואל, האם זה אפשר לקבל פרטים לגבי העניין של שערי דמעה לא ננעלו, ולגבי הדמעות שכן, זה כן נעול בשביל זה. אני לא מצליח לעשות את ההבדל בין הדמעות טובות והלא טובות. תודה רבה ובריאות טובה לרב, ואחרי אחר כך יש לה עוד משהו, בינתיים. אז מה זה, לא הצלחתי כל כך להבין, מה הקושי שלה, מה? היא אומרת מישהו שואל, הוא אומר הוא רוצה להבין מה זה העניין של שערי דמעה לא ננעלו. מה? כי יש דמעות שהן טובות והן לא טובות, וכתוב מצד אחד שערי דמעה לא ננעלו, מצד שני, אז מה מראה לך? בשביל זה כתבנו, בשביל מה שיש שערים, למה יש שערים? Et le Rav il écrit, c'est pour ça qu'on a écrit, pourquoi, Bichlal, on écrit que les portes des pleurs ne sont pas fermées. Pourquoi il y a des portes, Bichlal, si ça ne doit pas être fermé? Pourquoi il y a des portes? מצד שני, אנחנו יודעים שעם ישראל בחרו בחייה של חינם. D'un autre côté, on sait que le peuple d'Israël, ils ont pleuré des pleurs vains. וקיבלו עונש הכי נורא. Et ils ont reçu une punition redoutable. La plus grande des punitions. לכן,
ודאי מדובר פה רק מה שכתוב פה, זה שמחה, אמונה, שמחה. C'est évident que quand nos sages de Béni nous disent que les portes des pleurs ne sont pas fermées, c'est évident qu'on parle maintenant de pleurs remplis d'émouna, de joie, de foi, de languissement vers Hachem, c'est des pleurs positifs. Mais plutôt c'est chiyuvi, de mode chiyuviot. C'est des pleurs positifs, ambitieux. כן. זה התשובה. C'est ça la réponse, c'est ça la vraie différence. Si c'est, אם זה כאילו התלוננות. Voilà, si c'est de la plainte ou de l'amertume, c'est pas bon, mais si c'est maintenant des pleurs ambitieux d'évolution, je me languis pour avancer et c'est positif, c'est bon. Donc Bézrat Hashem, voilà, merci beaucoup Rav. Et une autre chose que la personne demande, et si je peux avoir une aide du Rav pour trouver Mazal. והיא שואלת, בן אדם או אישה, אם אני יכול לקבל עזרה מהרב כדי למצוא את המזל שלי. Je vous précise quand même que on a un service שידוכים, et qu'on a eu notre premier mariage il y a pas longtemps. אני מדגיש שיש לנו לסרוויס שירות שידוכים של הרב, בנשיאות של הרב, והיה לנו את החתונה, כאילו את השידור הראשון שהצליח. אז מה הרב? אז זה שאני אשמח מאוד לברך אותם. C'est très heureux de vous bénir. Envoyez-nous votre nom, votre Hachem, pour que le Rav vous bénisse. Là, je l'ai pas, donc voilà. Et Bézrat Hachem pour vous bénir pour un bon zivouk, Bézrat Hachem. Alors, tout de suite, une autre question, on nous dit, j'étais avec une fille pendant 2 ans. Ouais. A été Bahora, Shnataim. Nous n'étions pas mariés. לא היינו נשואים, ni fiancés, לא ארוסים, mais habitués ensemble, אבל היינו גרים ביחד. Nous nous sommes séparés il y a plusieurs mois, car nous n'arrivions plus à nous entendre. אז נפרדנו כמה חודשים לפני, כי לא הצלחנו שיהיה שלום בינינו. J'essaye depuis les premières semaines de notre rupture de renouer le contact avec elle, dans le but de nous marier. ואני, מאז שהפרדנו, מאז אני התחלתי לנסות שיהיה חיבור בינינו, לחזור עם הקשר, כדי להתחתן, שעכשיו יהיה חתונה. Mais elle doute très fortement de moi et de ma capacité à m'investir. אבל היא ספק גדול, יש לה ספק גדול כלפיי, ולגבי היכולת שלי להשקעה כראוי בזוגיות. J'ai pourtant fait beaucoup pour la retrouver, למרות שעשיתי הרבה דברים כדי למצוא אותה. הוא צריך ללמוד את הספר בגן השלום. Vous devez étudier le livre Le Jardin de la Paix. Et vous devez faire maintenant Hitbodedut tous les jours sur ça. Bézrat Hashem, en faisant ça, tout va revenir et vous allez vous marier très prochainement. Oui. Voilà, le jardin de la paix, אז הוא לומד את זה, הוא מתפלל חצי שעה כל יום על זה, וואלה, Bézrat Hashem. Ok, Bézrat Hashem, תודה רבה הרב. Donc tenez-nous en courant, évidemment, שישלח לנו את המעטפה לנשיא, votre mariage, informez-vous de votre mariage. Alors, bonsoir Rav, je suis, d'accord, je suis madame, je vous ai posé plusieurs fois, plusieurs questions qui concernaient mon mari. אז ערב טוב הרב, אני כמה פעמים שאלתי אתכם כמה שאלות לגבי בעלי, vous m'avez répondu de remercier Hachem d'avoir un mari radin, ואמרתם לי להגיד תודה להשם שיש לי בעל קמצן. Ma situation financière m'a mené à l'expulsion de mon appartement qui était prévu le 16 février 2021. והסיטואציה הכלכלית שלי הביא אותי, גירשו אותי לגירוש, כאילו לצו גירוש של הדירה, שהיה אמור להיות בתאריך כזה. Je vous rappelle qu'il ne m'a ni logé ni habillé ni nourri de manière convenable. ואני מדגיש לכם, אני מזכיר לכם, שהוא לא נתן לי כאילו דירה ולבוש ואפילו אוכל, כמו שהיה צריך. Aujourd'hui, j'ai pris la décision de faire mon aliyah pour rejoindre notre fille. היום החלטתי לעשות aliyah כדי שאני אהיה עם ביתי שהיא גרה בישראל. Je pars avec très peu d'argent. אני הולכת עם ממש כסף כמעט כלום. Et mon fils, reconnu handicapé avec trouble psychotique, הוא מלחום בביתי הריש, כמו זה הוא. אז אני הולך עם ממש כמעט כלום מבחינת כספית,
ואני הולכת עם הבן שלי, שהוא יש לו, איך אומרים, בעיית פיזית ויש לו בעיות פסיכית, on me propose d'habiter à Arish, ומציעים לי לגור באריש, qu'en pensez-vous? מה אתם חושבים על זה? Nous partons uniquement avec notre linge, car je n'ai pas les moyens de payer un cadre. אנחנו רק הולכים עם הבגדים שלנו, כי אין לי אפשרות לשלם, איך אומרים, את הקונטיינר לישראל. Je prie Hachem tous les jours, je fais des brachot du matin, נשמת כל חי, מנחה, tous les שבת, ספר דברים, ברוך השם. אז היא אומרת שהיא עושה, אני מתפללת להשם כל יום, אני עושה את הברכות שלי בבוקר, תהילים, נשמת כל חי, מנחה, וכל שבת היא עושה ספר דברים, ברוך השם. Je ne souhaite pas divorcer malgré tout, אני לא רוצה להתגרש למרות הכל. ואספר כמו מרי שוברה, ואני מקווה שבעלי יבוא לארץ. qu'en pensez-vous? מה הרב חושב על זה? Il propose de m'envoyer 100 euros par mois. הבעלי מציע לי לשלוח לי 100 יורו כל חודש. ג'רי, אני צחקתי, אבל הוא באמת רציני. Je l'ai emmené devant le grand rabbin de la ville de Marseille. אני הבאתי אותו במבנה הרב הראשי של מרסיי, הרב אוחנה, qui lui a parlé plus d'une heure, mais en vain, שהוא דיבר איתו, אבל לריק. Donnez-moi vos conseils pour Israël, nos dossiers sont prêts pour l'Aliyah. אם הרב יכול לתת לנו עצות לגבי ישראל, התיק שלנו מוכנים לעלייה בעזרת השם. ואני, עד עכשיו, אני ששילמתי את כל השכירות עד עכשיו וגם את כל החשבוניות. אז בקיצור, היא רוצה לעשות עלייה, בעלה, ממה שאני מבין, לא יעלה איתה, והם לא מתגרשים מה הרב... אז שאני מבין את הקושי שלה. Je comprends votre difficulté, nous dit le Rav. בטח שיש לה שותף לחיים שהוא... C'est vrai, un associé pour la vie qui est... לא נוסע איתה. qui est pas avec vous, qui voyage pas avec vous, qui est pas impliqué avec vous. אז לכן, צריכה ללמוד איך להתמודד בעצמה לבד, ואיך להסתדר. Vous devez du coup apprendre à vous débrouiller toute seule et comment faire face seul au quotidien. אז לכן צריכים לחזק אותה, שתלמד סבב בגן אמונה. Il faut que vous vous renforciez, que vous étudiez le livre de la foi, que vous vraiment, si vous l'étudiez, de l'approfondir. אפילו מקרא, כי אני שומע הרבה פעמים אני קראתי את זה, אבל לא לקרוא. ללמוד. Vraiment ללמוד, l'approfondir, de vraiment faire un travail dessus. בטח זה ספר של עבודה. C'est un livre de travail, c'est un livre de... אבל היא עושה עלייה כאילו למרות ש... אז אני לא יכול, ודאי שצריכים כולם לעלות לישראל. C'est sûr que tout le monde doit monter en Israël. הלוואי עכשיו, הלוואי שהבן אדם מתעורר. Espérons que votre mari se réveille et que lui aussi il décide de monter avec vous. בעזרת השם. שאלות קשות, כי... C'est des questions difficiles. C'est des questions difficiles. Qu'est-ce qu'on peut dire maintenant dans un cas pareil? עד אחד... מה אתה יכול להגיד לבן אדם? אז לפחות, בעזרת השם, on vous bénit, זה בריג'ית יעל, בת... בריג'ית יעל, בת צער ממנו. שתזכה לאמונה שלמה. בשם הרב בני une foi parfaite. Chaque jour on va faire du peu de doute. Comme il faut, comme il se doit. שיהיה רבנים. בעזרת השם pour vos enfants. לשים אותם, תזכה ממש. יש לו באמת שתתבודד שבעלה ממש... J'espère que votre mari se réveille et que tout s'arrange. שאלה באמת שהניסים, זה קשה. Il faut des miracles, il faut des miracles, il faut des miracles. צריכים לעלות לפסיטה, אני לא יכול להגיד מישהו שעושה את זה. השם עוזר עוד יותר. Il faut monter en Israël, et sûr qu'Hachem il aide encore plus tous ceux qui font l'Aliyah. כן. תודה רבה הרב. Dans la mesure où tout ce qui advient est déjà décidé que la volonté, que c'est la volonté d'Hachem, lorsque l'on décide de faire quelque chose et que l'on rencontre des obstacles,
quand doit-on se dire qu'il faut arrêter de persévérer car telle est la volonté d'Hachem? אז מישהו שואל, זו שאלה קצרה כשאנחנו מוכרים, אבל יכול להיות שמישהו אומר שבמידה שהכל מאת השם יתברך. והכל, השם קובע הכל. אם עכשיו אני מחליט לעשות משהו, ואני פוגש קשיים ומניות, מתי אני צריך להגיד לעצמי שאני צריך להפסיק להתעקש, כי זה הרצון השם שאני אפסיק. מתי אני צריך לחשוב ככה? ואם זה בעבודת השם, להרבות בתפילה עד שיזכה. Si c'est maintenant quelque chose qui concerne votre service divin, jamais vous devez abandonner, vous devez persévérer et vous entêter jusqu'à ce que vous obteniez. אם זה לא בעבודת השם, Si ça ne concerne pas votre service divin, אז ודאי ש... צריכים לחיות באמונה. c'est sûr qu'il faut vivre avec Emouna, c'est pas pour service divin. אם השם לא רוצה, אני גם לא Si רוצה. Hachem il veut pas, alors moi aussi je veux pas. אם השם רוצה, אני רוצה. Si Hachem il veut, je veux. Ok, donc c'est Toda Rabba. Ah, donc c'est clair, c'est net. Comment peut-on sortir de ces épreuves? La tset manisionot, depuis plus de 2 ans, très compliqué pour moi par ça. Gvar shnataim, yotam shnataim chez, mais haute caché la parnassa chez lui. Tout est pour le bien. Akol et tova, je suis patient. Ani, savlani, j'ai beaucoup trop de galères. Yeshli, yoter midai, bariot, kalkaliot, financière. Je pose la question. Ani shol et tachela. Je prie tous les jours. Ani mitpalel kol yom. Je remercie le Créateur. Ani modèle aboré le Borolam, du monde. Mais je remercie le Créateur du monde d'être en bonne vie. Liot bebe, liot chaim, liot bachaim. Afin de retrouver mon mazal. Kedesh ani imtzat la mazal sheli. Dans la maison avec ma famille, ma bait et ma mishpacha. Afin que tous, nous réussissions grâce à Hachem. Kedesh kulanu natzliach bechaz d'Hachem. אז מה הרב, comment, איך לצאת מהניסיונות כלכליות שהוא אומר שהוא נמצא. הוא גם אומר תודה, הוא גם מתפלל. Vous dites aussi merci, vous priez. הוא כנראה שהוא לא עושה שעה התבודדות כולו. Il semblerait que vous ne faites pas tous les jours votre heure d'atbodedut, chaque jour. כי העבודה, החובות, זה לא עבודה 2 דקות או חצי שעה ביום. Parce que le travail, par rapport aux dettes ou aux problèmes financiers, comme c'est votre cas, c'est pas quelque chose de 2 minutes. Il faut une demi-heure d'investissement chaque jour pour en sortir. לסיכום, ילמד את ילמד את הספרים. Gana cher. כן, בדיוק. Vous avez le genre de la richesse qui est en français que vous pouvez étudier, que vous pouvez vous procurer, vous pouvez acheter sur le site du Rav, que vous vous procurez le livret et que vous étudiez la chose. Donc voilà, une demi-heure de prière dessus, si Dieu veut, Chaz d'Hachem. Alors, Kvod Harav. On me demande Kvod Harav. Parfois, je sors de la choule, je sors de la synagogue, pour prier seul dans une pièce attenante, car j'ose pas crier ou déranger mon voisin qui prie. J'ai besoin de vibrer dans ma tefila et sentir une proximité intense avec Hachem. Ai-je le droit? Merci beaucoup. אז כבוד הרב, לפעמים אני יוצא מהבית כנסת כדי להתפלל לבד בחדר צמוד לבית כנסת, כי אני לא מאפשר לי לצעוק או להפריע את השכן שלי שהוא מתפלל. אבל אני זקוק איך אומרים, להרגיש את התפילה שלי ולהרגיש את הדבקות ומשהו כאילו נורא עם השם. אני רוצה, האם יש לי את הזכות לעשות את זה? כן. לא באנו לקרוא את הסידור, באנו להתפלל. On n'est pas venu pour lire le livre de prière, on est venu prier. תעשה ולא צריך, אין מה לפחד בכלל. Faites ça et tu n'as rien à craindre de ça. זאת השם. תודה רבה. אז הרב רוצה עכשיו להגיד... טוב. יש לנו עוד חומר, אבל... טוב, השתבח שמולד. אני רוצה להסביר להם בראש מייצר חוברת כמובן,
אהבת ישראל במסירות נפש בצרפתית. Alors, je voulais vous dire et vous rappeler, voilà, évidemment, comme vous le savez, il y a le livret L'amour d'Israël avec don de soi qui est sorti en français, le livret que vous pouvez vous procurer. וטבע שמונת. ואני רוצה להגיד להם מה שהשם זיכה אותי להבין, שאין... Je voulais vous dire que ce que Hachem me permet de comprendre, c'est... שהעצה היחידה שנשארה, שיכולה לקרב את הגאולה, זה מה שכתבתי, שהתפללו התשעה כל יום על עם ישראל. J'ai compris, avec l'aide du ciel, que le seul unique conseil, la seule unique prière qui peut aujourd'hui nous sortir de l'exil dans lequel on est, des difficultés dans lesquelles on est, c'est ce que j'ai écrit dans ce livret d'amour d'Israël avec don de soi. Écoutez bien. Bon, מה העוון והבעיה שבגללה נחרב בית המקדש? Quelle est la faute et quel est le problème qui a entraîné, qui a été détruit le deuxième Beth Amikdash, le deuxième temple? Et aussi, du coup, l'exil qui a été entraîné depuis lors jusqu'à aujourd'hui qui continue. Et la Shoah qui s'est passée redoutablement. Et toutes les souffrances qu'il y a eu. Et aujourd'hui encore, le Mashiach, il est pas présent. Alors j'ai pensé, bien, venez, on cherche un conseil, quelque chose. Je me suis dit peut-être si tout le peuple... Je me suis dit si maintenant tout le peuple d'Israël était Ashkenazim. Il n'y a plus de Sfaradim Ashkenazim, tout le monde est en Ashkenaz. Est-ce que ça va régler le problème? Est-ce qu'il y aura déjà plus de haine gratuite? Je sais de très près que non, ça ne va pas résoudre le problème. Alors je me dis peut-être alors que tout le Israël soit Sfaradim. Que tout le monde soit français même, des francophones, des juifs francophones. Est-ce que maintenant on peut dire qu'il va y avoir de la paix dans ça? Non. Non, il n'y aura pas. Il y aura de la controverse, il y aura de la haine. Si maintenant tout le peuple d'Israël était orthodoxe, tout le monde est orthodoxe, est-ce que ça va régler le problème? Non. Charles Omer à Tabaya qui aura c'est notre inam. On dit, est-ce que ça va régler la haine gratuite qui est parmi nous? Non, il dit même dans les yeshivot, il y a des problèmes, etc., des discussions, des controverses. Si maintenant tout le peuple d'Israël était des chassidim, que des chassidim. Que la chassid que vous voulez. Même si vous voulez chassid Breslev, tout le monde chassid Breslev. Est-ce qu'on a réglé le problème maintenant en faisant ça? Est-ce qu'il y aura déjà plus d'haine gratuite? On peut dire qu'il y a une haine gratuite si on fait ça? Tout celui qui connaît un peu le sujet, il sait que... Tout le monde, ceux qui connaissent un peu, ils savent que même dans Breslev, il y a une haine gratuite redoutable qui existe entre les partis et les trucs. Donc, c'est pas ça qui va régler le problème. Alors, il faut arrêter de Peu importe ce que vous allez dire. Donnez-nous n'importe quel conseil que vous voulez. Que tout le peuple d'Israël, ça y devienne français, tous des Français. On a écouté bien. Il y a un Zohar qui dit, j'ai étudié aujourd'hui, nous dit le Rav. Le Zohar nous dit, s'il suffit qu'il y ait une seule synagogue, où dans cette synagogue, il va y avoir de l'amour et de la paix, il y aura déjà la délivrance. Il y a des centaines de milliers de synagogues dans le monde. זה מה שזה אומר, שאין בית כנסת אחד עכשיו. לא, הוא אומר, אם יהיה, אז אם עדיין לא באה גאולה, זה מה שאין בית כנסת אחד. Ouais. Donc ça veut dire,
vu que le Zohar nous dit que s'il y a ne serait-ce qu'une synagogue où il y a un véritable amour et une véritable paix au sein de cette synagogue, alors il y aurait de la Géoula, c'est le signe que jusqu'à aujourd'hui, il n'y en a pas une qui a ça. אין פתרון. Alors il n'y a pas de solution. בשביל זה כתבתי את החוברת הזאתי. יש C'est pour ça que j'ai פתרון. écrit ce livre-là, et il y a une solution. רק זכיתי לגייס הרבה אנשים. J'ai eu le mérite d'enrôler beaucoup de personnes à se joindre dans notre armée de prière pour l'homme Israël. רק זה, שיהיה לנו כמה שיותר אלפים ורבעות. Plus on aura de personnes qui vont s'engager, de milliers, de dizaines de milliers qui vont s'engager à faire cette demi-heure pour l'homme Israël, שיתפללו כל יום חצי שעה לעם ישראל שיחזרו בתשובה. qui vont prier tous les jours une demi-heure de prière pour le peuple d'Israël qui fasse teshuva. זה העצה. C'est ça le conseil. C'est ça la solution. לכן חייבים כולם להזמין את החוברת. Donc vous devez tous commander ce livret. מי שיכול לקנות 100 או Ceux qui 50, peuvent recommencer 50 ou 100, אפילו 10. même 10 pour le diffuser autour de כל vous. מי שמתקשר, שיקנה. Que chaque personne il le contacte, il peut lui donner, il peut le revendre, même, en tout cas le diffuser, le distribuer. נגיד להם את הטלפון או מה? Ken, alors le téléphone sur lequel vous pouvez vous le procurer. Et vous pouvez, si vous êtes en Israël, vous pouvez appeler directement, sinon vous pouvez appeler par WhatsApp, d'accord? Donc le téléphone, si jamais c'est en France, vous faites plus 972 52 22 40 6 9 6. D'accord? Je répète, plus 972 972 52 52 22 22 40 40 6 9 6. Si vous êtes directement en Israël, vous pouvez prendre le même numéro de téléphone et vous appeler. Donc soit vous envoyez un WhatsApp, soit vous appelez. La personne ne parle pas français, mais elle comprend très bien l'anglais, ou alors vous avez Google Translate, vous vous ferez comprendre Zrat Hashem, et vous passez commande, et vous faites livrer directement à la maison. Chaz Hashem. זה מה שנשאר. C'est ce qu'il nous reste. אז הרב היה כנס, מה היה? שמע עכשיו, זה... עכשיו, צריך לדעת שהמתנה הכי גדולה שאדם יכול לקבל בעולם הזה, Il faut savoir que le plus grand cadeau qu'un homme peut recevoir sur cette terre, שיזכה להתפלל כל יום חצי שעה לעם ישראל. qui prie chaque jour une demi-heure sur le peuple d'Israël. עכשיו, אם אדם מתפלל, כל בעיה שיש לך, תתפלל על עם ישראל כולם, שיזכו לישועה. Maintenant, peu importe le problème que toi tu as dans ta vie, prie pour que tout le monde ils résolvent ce problème-là. נגיד בן אדם שיש לו, לא יודע, בעיה בברית, מתפלל שכולם יהיו קדושים. אפילו אדם, הילד שלו יצא הרבה יותר מודרע. שיתפלל עכשיו על עם ישראל, שיחזרו בתשובה כולם. אז גם... Par exemple, si vous avez dû préserver un enfant qui est sorti de la route, qui a pris un mauvais chemin, שכל עם ישראל, שכל הבנים של כל עם ישראל. priez pour que tout le peuple d'Israël, tous les enfants du peuple d'Israël prennent le droit chemin et soient protégés, des bonnes fréquentations et se comportent bien. כל דבר שהוא צריך. ולא מתפלל, שלא מתפלל בשבילו, שיעשה ככה, מתפלל לכולם וזהו. חצי שעה לעם ישראל. Ou prie une demi-heure pour l'âme Israël. כי יש לנו כלל, יש חוק. Parce qu'il y a une règle, il y a une loi spirituelle. כל מתפלל חברו, נענה תהילה. Tout celui qui prie pour son prochain, il est répondu en premier. עכשיו הוא מתפלל רק בן אדם אחד, S'il prie rien que pour une personne, נענה תהילה. c'est écrit que, dans la Torah, c'est écrit que si vous priez ne serait-ce que pour une personne, celui qui prie pour son ami, une personne, alors il est répondu en premier, il reçoit en premier. ואם הוא מתפלל על כלל ישראל, Mais si maintenant il prie pour tout le peuple d'Israël, אז הוא נענה תהילה שבתהילות. il va être répondu au début, en premier de chez premier. אז הוא, נגיד בן אדם לדוגמה שהרב נתן לתרבותך, שיש לו ילד בתרבותך, אז הוא יעשה חצי שעה על זה, על עם ישראל, על זה. כן, שיתפלל. או הוא ממשיך בכלליות, גם שם אמונה, או הוא מתחכז ממש... יכול להתרייז אפילו על זה. Ouais, je demande au Rav, est-ce que maintenant quelqu'un qui, par exemple, son fils, il a un enfant, c'est l'exemple que le Rav a donné, qui est parti donc dans le décor, il a dit, le Rav qui prie, il faut prier pour tout le peuple d'Israël. Je lui ai dit, est-ce que maintenant il doit se focaliser sur ça pendant une demi-heure ou il peut prier sur tout? Il a dit, vous pouvez vous focaliser sur ça. Une demi-heure, vous priez, mais moi, pour que tous les enfants d'Israël, ils soient dans le droit chemin, etc., et de développer ça. Vous pouvez aussi demander pour d'autres choses, que le peuple d'Israël, il est à Emouna, etc., vous pouvez vous focaliser. Rav Hashem. תדעו לכם, אני אומר לכם,
שהדבר, המצווה, הדבר הכי חשוב בעולם זה אהבת ישראל. Je vous le dis, que le commandement et la chose la plus importante qui existe au monde, c'est la Havat Israël, l'amour du prochain. כל, תגידו, הצדיק הכי גדול בעולם, ואתה תמיד לך ועובד השם. אם הוא לא יודע שאהבת ישראל זה המצווה והדבר הכי חשוב, עדיין הוא נמצא בחושך. Maintenant, vous pouvez me parler, me parler du plus grand tzaddik du monde, du plus grand érudit en Torah du monde, du plus grand sage du monde. Si maintenant cette personne-là, elle n'a pas compris que la chose la plus importante sur cette terre, c'est la Havat Israël, c'est l'amour d'Israël, et que c'est ça qui est au-dessus de tout, c'est une personne qui est encore dans une obscurité très forte, malgré tout. זהו. עכשיו, אם אדם רוצה, אם רוצים עוד הסבר למה זה העצה הייתה, עוד הסבר. Si maintenant vous avez besoin d'une autre explication, pourquoi est-ce que c'est maintenant le seul conseil qui existe aujourd'hui qui est valable? יש הלכה בשולחן ערוך. Il y a une loi dans le Shulchan Aruch, le code de loi juive. אם אדם, אבא שלו בגיל 120 שנה מת, Si maintenant quelqu'un, Dieu préserve, son père, il a quitté ce monde à 120 ans, il a quitté ce monde. הוא כואב לו כל כך, מצטער כל כך, Et ça lui fait tellement mal, il souffre tellement de la perte de son עד parent, שהוא שורט את עצמו. au point qu'il se fait une entaille. אז הוא עובר, הוא חייב לקבל 40 מלכות, כי הוא עבר דה ודה. Alors, s'il a fait ça, maintenant, il a transgressé un interdit de la Torah et il est redevable de recevoir 40 coups. Il doit recevoir 40 coups. Qui m'a envoyé qu'ils aient massé. טוב, כתוב בתורה, לאו דאורייתא, זה לאו, כמו שלא לאכול בשר טרף, גם לא לעשות טרף. Parce que c'est un interdit de la Torah qu'on n'a pas le droit de se faire une entaille. D'accord? Donc si maintenant, c'est un interdit de la Torah, donc si maintenant il a fait cette entaille, donc il a transgressé cet interdit de la Torah, et donc maintenant il est chayav de recevoir des coups. Si maintenant il est pris pour 5 juifs, משה, יעקב, pris pour Moshe, Yaakov, Joseph, il est pris pour 5 juifs différents, יש לו תפילה אחת. il a fait une prière pour les 5. Qui se marient tous, chez Koulam Itratnou, chez Koulam... יש לו 5 מצוות, תפילה אחת, יש לו 5 מצוות. Il fait une seule prière, mais ça lui fait 5 mitzvot. אם הוא מתפלל כל עם ישראל, Et si maintenant il prie pour tout le peuple d'Israël, תפילה אחת, une seule prière, יש לו 15 מיליון מצוות. il a 15 millions de mitzvot à כי son בערך actif. יש 15 מיליון יהודים. Parce qu'il y a à peu près 15 millions de juifs sur Terre. C'est énorme. אין דבר שמרבה, אם אדם, אם יהודי, שלא זז מהספר 24 שעות, תאסוף, לא אוכל, לא שותה, לא שותים, לא כלום. Si maintenant un juif, il ne quitte pas l'étude de la Torah nuit et jour, il s'interrompt pas, ni mange, ni dort, ni boit. 24 heures sur לא 24. הולך לשירותים, לא כלום. Il va pas aux toilettes, rien. 24 שעות, רק אומרת, 24 heures sur 24, il étudie. הוא יכול להגיע שיהיה לו 260,000 מצוות. Il peut arriver à 260 000 mitzvot. מכל מילה זה מצווה, Parce que chaque mot c'est une mitzvah. עשינו את החשבון, זה בערך ככה. On a fait le calcul, c'est plus ou moins ça. אז בן אדם 24 שעות, Alors un homme, il va étudier maintenant 24 heures d'affilée sans interruption des conditions. בקושי. ובן אדם בחצי דקה, Donc, il y en a un qui fait 24 heures, il arrive avec difficulté à 260 000, et un autre avec une demi-seconde, יש לו 15 מיליון מצוות. il a 15 millions de mitzvot à son actif. למשל, דוגמה עכשיו, כולנו מתפלל. On va donner un exemple. Tous on va se mettre à prier. בראש העולם, Maître du monde, בראש העולם, תחזיר את כל המצווה בתשובה שלמה. fais faire tchouva, une tchouva parfaite à tout le peuple d'Israël, maître du monde. בקרוב, Maintenant, prochainement, בלי ייסורים, sans souffrance, sans épreuve. בפרט על העוון החמור ביותר, En particulier pour la transgression redoutable שהוא שנאת חינם. qui s'appelle la haine gratuite. זהו, התפללנו תפילה, לא On a fait יודע, une prière maintenant. אולי לקח 15 שניות, לא יודע. Peut-être ça a pris 15 secondes. כאשר כל אחד מאיתנו, מי שהתפלל איתנו, Tout celui qui a prié avec nous maintenant, קיבלנו עכשיו 15 מיליון מצוות. il a pris maintenant 15 millions de mitzvot. אז יוצא שאדם, גם הוא זוכה להיות עשיר כמוני. Donc maintenant, en fait, vers ça, il mérite d'être riche comme moi, nous dit l'arabe. אני אעשה כל יום חצי שעה, Parce que je fais tous les jours une demi-heure. אז כמה זה, כמה, אז הרב, בחצי חצי שעה, שעה כמה יכול להגיע למיליארד מצוות. זה? כל חצי שעה? לא, כל פעם, כל חצי שעה.
chaque demi-heure que vous faites pour Israël, vous pouvez arriver à plus... כמה מיליארדים או מיליארד? בוא, תעשה. עכשיו, כל חצי דקה, בוא נגיד כל חצי דקה, כל דקה יש לו שני תפילות, לא? Disons que dans chaque minute, il y a 2 prières pour l'âme Israël. אז ב-30 דקות זה 60... יש 120. יש 60 דקות. לא, ב-30 דקות. כן, 160, כן, נכון. זה 60. כן. 60 כמובן 15 מיליון. Maintenant, disons que maintenant, dans une demi-heure, donc on a chaque minute 2 prières. Donc dans une demi-heure, on a 30 minutes fois 2, donc ça fait 60. Maintenant, 60 fois 15 millions, אז 150 מיליון. ça fait... אמרנו 60, נכון? 10 זה 150 מיליון. 50 כפול 6, זה קרוב, 700, כמעט מיליארד. C'est proche du milliard. C'est proche du milliard, 60 fois 15 millions. עכשיו הזכויות שלי, עכשיו הזכויות שלי גדלו, נכון? כל יום. Alors maintenant, donc mes mérites, du coup, ils vont tous les jours grandir. זה 700 כמה? 700... זה יוצא... לא יודע אפילו, אפילו 9 מיליארד, אני חושב. לא. זה יוצא ככה. אז זה בצרפתית. טוב. אז זה בצרפתית. עשית 15 מיליון, נכון? כן, עשיתי 15 מיליון לכפול 60. אז... כן, כפול 60, אז יוצא 90, אז יוצא 900 מיליון. 900 מיליון? 900 מיליון. אוקיי. וזה fait 900 מיליון בפרי. כמעט, עוד חסר, אם יעשה עוד דקה, יש לנו כבר מיליארד. Si vous faites, on a presque un milliard, si vous faites 31 minutes, ça vous... אז כדאי לעשות... כבר יש לו מיליארד. עכשיו, אז הזכויות שלי גדלו במיליארד. Alors donc, mes mérites, nous dit le Rav, du coup, j'ai fait cette demi-heure-là, Ah, bah, pour grandir c'est d'un milliard. אבל זה גם זכויות של כלל ישראל. Mais donc, c'est aussi maintenant tous les mérites du peuple d'Israël. יש לי פה רשימה שקיבלו, רשימה, אתה רואה כמה, המון יש לי. Ici, j'ai une liste de tous ceux qui ont pris sur eux. המון. Il y a beaucoup de noms de gens qui ont pris sur eux cette demi-heure, אז שקיבלו אסכולה אמרתי שעה. qui ont pris sur eux de faire une demi-heure pour אז Israël. כל יום, Ça se fait à la Israël, les coups. נקרא לזה, הוא... Donc chaque jour, c'est des milliards de milliards qui se rajoutent pour l'âme Israël. Qui se rajoutent, grâce à Hachem. Qui viennent faire penser à la balance. זה עוד הסבר, זה עצה הידה שיכולה לקרב את הגאולה, זה עצה הידה. C'est une autre explication qui vient nous donner que pourquoi c'est le seul conseil qui peut rapprocher la délivrance. C'est le seul conseil qui peut... ומה אמרנו? שאין, כל מקום יש מחלוקת ושנאה, אבל אם נתחיל להתפלל על זה... Qu'est-ce qu'on a dit? On a dit qu'à chaque endroit où vous allez, il y a de la controverse, de la discorde. Mais si maintenant on commence à prier sur ça, אז ודאי, התפילות של... כמה, עוד תפילות ועוד תפילות. il y aura encore d'autres prières, encore d'autres prières. אז כולם יחזרו בתשובה. Alors tout le monde va faire tes choix. עכשיו תראה, אם אתה מתפלל על הקדוש ברוך הוא, על השם, Si maintenant tu pries pour Hachem, כי כשאתה מתפלל על הבנים שלו, אתה מתפלל על הקדוש ברוך הוא. parce que quand tu pries pour les enfants d'Hachem, tu pries pour Hachem, concrètement. שאתה מתפלל שהבנים שלו יחזרו בתשובה. Parce que tu pries pour que les enfants d'Hachem, ils fassent tes chouvas, ils se repentent. אז הקדוש ברוך הוא עצמו מתפלל עליך. Alors, Hachem, en personne, il prie pour toi. כדאי לכם שהקדוש ברוך הוא עצמו יתפלל עליכם. Et ça vaut la peine qu'Hachem, il prie pour vous en personne. Ça vaut la peine. Parce que si vous priez pour ses enfants, alors lui aussi prie pour toi. Oh, désolé. Baruch Hashem. Alors, Bezrat Hashem, on arrive, on a encore un peu de mal, יש לנו עוד קצת זמן שאלות. Ok. אז אני ממשיכים... Ok, alors on continue les questions. Baruch Hashem, on profite, on a encore un peu de temps. Chas d'Hashem. Shalom, Rav Arush. J'ai appris aujourd'hui que je dois faire rêver mon épouse pour casser la routine. Mais je ne rêve pas des mêmes choses qu'elle. Je rêve d'Eretz Israël et de Torah. Elle rêve de séries TV. Cela fait des années que je prie pour trouver un terrain en commun. Comment m'y prendre? Az Shalom, Rav Arush. Ani lamati hayom. שאני צריך
אני צריך לעשות לאשתי את החלומות שלה, כאילו לגשם את החלומות שלה כדי לשבור את היומיומיות, לזוגיות, כדי לחדש את הזוגיות, שהיא ממש לעשות להתחדש בקיצור. אבל אני לא חולם אותם דברים כמו שהיא, אני חולם על ארץ ישראל ועל התורה, והיא חולמת על הדברים בטלוויזיה וזה כבר כמה שנים שאני מתפלל כדי למצוא שטח משותף. איך לעשות את זה? כולנו ישתהם אותו דבר. וזה תלמיד שלכם. גם הוא שואל את אותה שאלה. même lui pose la même question. אז שאלה, עכשיו תשובה על כולם. Alors, vous donnez une réponse pour tout le monde. C'est une question, je crois que tout le monde est concerné par ce problème. כולנו. האישה, אדם חושב לשנות את אשתו, זה טעות. Un homme, il pense changer sa femme. C'est une erreur. כי אישה היא רק מראה. Parce que la femme, c'est que le miroir de l'homme. אם אדם יעמוד מול המראה, Si maintenant un homme, il se tient devant son miroir, והוא רואה שהחולצה לא מסודרת, il voit que maintenant que sa chemise, elle est pas bien ordonnée. הוא ינסה לסדר את המראה, Est-ce qu'il va essayer d'arranger le miroir? Il va redresser le miroir? Quand tu vois que son col, il est un peu tordu? טעות. Évidemment que il va pas... כמו שאני מכיר הרבה Je connais beaucoup יהודים טובים, de bons juifs שבאמת עובדי השם, qui sont des vrais serviteurs de Dieu. והאישה מבוזרת אליהם, Et leur femme, elle est annulée à eux. ורק רוצה מה שהם רוצים. Elle ne veut que ce qu'ils veulent. לכן, שיתחזק לעשות התבודדות על עצמו, C'est pourquoi, renforcez-vous pour faire de doutes sur vous. ויתחזק הוא בעצמו להשתנות. Que vous vous renforciez pour vous concentrer, que vous changiez. כן. וזהו, האישה גם היא תרצה. Et votre femme aussi, elle aussi, elle voudra. Dans Hachem. La même chose que vous. Alors, juste une petite question moi, qui me vient là derrière. Valrav, אני יודע את מה שאתה אומר לגבי המראה, אבל זה לא נכון שמכל מקום, אישה ובעל זה שתי עולמות. אפילו שהיא נגיד, הבן אדם עכשיו עושה עבודה, היא מבוטלת אליו, בסדר. אבל סתם, הדברים שמעניין אותה זה לא בחיים, סתם, יש דברים שאישה, זה דברים של אישה. זה גם קיים, או אפילו אם אני עושה את העבודה נכונה, הכל... אין, אישה שלא רוצה רק עבודת השם. גם אישה, גם אישה. רק רוצה זה. רק זה, רוצה רק להתפלל, לעשות התבודדות, להגיד תהילים. בסדר, גם היא... בסדר, שבזמנים מסוימים, אז היא רוצה לראות יפה וזה, אבל זה לא... כן, זה בסדר, בזמנים מסוימים. שעכשיו איזו חתונה, יש משהו. יום, מה היא רוצה רק לעבוד את השם? Je demande au Rav que, finalement, c'est vrai que la femme, comme le Rav dit, je suis au courant, la femme c'est notre miroir, mais maintenant, est-ce que peut-être une femme et un homme, c'est deux mondes différents? Alors peut-être qu'on pourrait quand même se dire que bon, c'est normal que la femme, il y a des trucs, elle est pas comme nous, et l'homme, il est pas comme la femme, mais bon, ça fait partie du... Et donc, même si l'homme, c'est un grand serviteur de Dieu, que sa femme, elle veut faire sa volonté, le Rav, il m'a dit, même une femme, elle peut vouloir que le service divin. Elle peut vouloir uniquement ça. Effectivement, c'est vrai qu'à certains moments, il y a un mariage, un truc, elle va vouloir s'habiller comme il faut, etc. Ok, mais ça n'empêche que elle peut arriver elle aussi à un niveau, elle peut vouloir que servir Dieu, donc ça reste le principe du miroir. Asada Rabba, Erev Tov Rav, je réalise que depuis que j'ai arrêté la demi-heure pour l'homme Israël, je ne suis pas très bien comme avant. Qu'en pensez-vous? ערב טוב, אני גיליתי שמאז שהפסקתי את החצי שעה לעם ישראל, אני לא מרגיש טוב כמו אז. מה אתם חושבים? אני חושב שהוא... אין, זה המתנה הכי גדולה שיש בעולם הזה. C'est le cadeau le plus grand que vous pouvez recevoir sur cette terre. אמרתי לכם, אני חוזר עוד פעם. Je vous l'ai dit et je le répète.
יהיה הצדיק הכי גדול בעולם. Si la personne c'est le plus grand des Ramdan, tzaddik du monde, qui Gaon. étudie, c'est un génie, un géant en אם הוא לא Torah, יודע שאהבת ישראל s'il ne sait pas que l'amour d'Israël, זה המצווה והדרך הכי חשוב בעולם, que c'est le commandement et la chose la plus importante qui existe sur cette terre, הוא נמצא בחושך. il se trouve dans l'obscurité. Il vit dans un monde, והוא עושה הרבה טעויות בחיים שלו. il fait énormément d'erreurs dans sa vie. ואם יזכה יעשה תשובה בעולם הזה. Et s'il a le mérite, il fera teshuva dans ce monde-ci. אם לא בעולם הבא יראה שהוא טעה Et בדרך. sinon, dans le monde futur, il verra comment il s'est אהבת fourvoyé. ישראל זה הדבר הכי חשוב בעולם. L'avat Israël, c'est la chose la plus importante qui existe au monde. אמור. L'amour d'Israël. אתה אמרת אהבת ישראל. L'amour d'Israël, c'est la chose la plus importante. Baruch Hashem. Donc, אני חשבתי על זה, האם הרב, יש לו עצה כדי שהוא יתחזק שוב? העצה שאתה מבין שזה... הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. Vous aimez Hachem? אז מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא אוהב את הבאים שלך. Alors ceux qui aiment Hachem, ils aiment ses enfants. J'ai demandé s'il y avait un conseil pour vous renforcer dans ce lien-là. אדם יבוא אחרי 120 שנה. Un homme, il va arriver après 120 ans. השם יתברך ישאל אותו, מה עשית בשבילי? Hachem, il va te demander, qu'est-ce que t'as fait pour moi? אני למדתי תורה. Moi, j'ai étudié la Torah. זה עשית בשבילך, בשבילך. Ça, tu l'as pas fait tu l'as fait pour toi, ça. נתתי הרבה צדקות. Je te donnais beaucoup de tzedakot. זה גם עשית בשבילך. Ça aussi, tu l'as fait pour toi. מה שאדם יגיד, עשית בשבילך. Tout ce que tu vas pouvoir dire, Hachem va te dire, mais c'est pour toi. בשבילי מה עשית? Qu'est-ce que t'as fait vraiment pour moi, pour nous? אתה יודע שאני בצער גדול מאוד מאוד. Tu sais que je suis en trop grande souffrance, שרוב הילדים שלי, רובם, הם עדיין בחושך גמור. que la majorité de mes enfants sont dans une grande obscurité. חיים רחוק ממני. Et ils vivent très loin de moi. יש להם גיהנום בעולם הזה. Et qui vivent un enfer sur cette terre. ומה עשית בשבילי? Qu'est-ce que t'as fait pour moi? הלכת להחזיר אותם בתשובה? T'es parti les chercher pour les ramener vers moi? תגיד לקדוש ברוך הוא בראש שלם, אני לא יודע לדבר כמו שלום. Ah, Hachem, je sais pas parler comme le Rav Arouche. Je peux pas. טוב, אתה לא יודע לדבר. Ok, tu sais pas parler. הלכת להפיץ, Est-ce que t'es parti diffuser? קח ספרים, עוברות, זה, Prendre des livres, des livrets, להפיץ. les diffuser? הקדוש ברוך הוא, אני באישה, אני לא יכול. Hachem, moi je suis timide, je Bêche. peux pas faire ça maintenant, taper aux portes, aller vers les gens comme ça. Je suis trop timide. אז התפללת על הבנים שלי שעזרו Alors, ok, maman, בתשובה. t'as prié pour eux, pour mes enfants? הקדשת איזה חצי שעה ביום. Est-ce que t'as consacré une demi-heure par jour sur le sujet? להרגיש את הצעה שלי. De ressentir ma souffrance? להקל מהצערה שלי. Et d'alléger ma souffrance? לא. אז מה עשית? Ah non, t'as pas fait ça. Alors, mais qu'est-ce que t'as fait pour moi alors? הבנתם? Vous avez compris? אז très bien שאתם קופרים. אז אני צריך עוד שמות, אני לא רואה שמות. Il n'y a pas assez de gens qui s'inscrivent, il faut d'autres noms. עכשיו יהיה לי, כל יום אני מגייס כמה עשרות שמות. Chaque jour, j'enrôle, j'engage des dizaines de personnes זה supplémentaires. מעודד אותי, משמח אותי. Ça me renforce, ça me réjouit. שאני יודע שנכון, עדיין העולם בחושך, אבל מתחיל קצת אור מתחיל. Je sais que tout le monde il est encore dans une grande obscurité, mais je sais qu'il y a, grâce à tous ces noms, ces engagements, je sais qu'il y a encore une petite goutte de lumière qui vient maintenant se déployer dans le monde. Donc réjouissez le Rav, réjouissons le Rav, engagez-vous, engageons-nous encore. Le Rav va se renforcer, ceux qui ont pris l'heure, renforcez-vous pour la tenir, diffusez autour de vous. Vraiment, envoyez vos noms, envoyez par mail, par WhatsApp, par Facebook, où vous voulez, sur des réseaux où vous nous voyez, envoyez-nous vos noms, votre engagement. Et avec votre nom, votre prénom à vous, le prénom de votre maman, qu'on puisse le transmettre au Rav, que le Rav ait prie pour vous. Là, on arrive à Rosh Hashanah pour le son de Rabbi Nachman, il va pouvoir prier pour vous. Donc on compte sur vous, diffusez ça. Et Ken. Alors, quelqu'un nous demande 4 ans de mariage, pas d'enfant. Que dois-je faire? Je dis juste Baruch Hashem et je patiente, ou je prie dessus parce que je prie pas beaucoup dessus et j'accepte surtout et j'accepte la situation. Que dois-je faire? אז מישהו שואל, 4 שנים שאני התחתנתי ואין לי ילדים, מה אני צריך לעשות? אני רק אומר ברוך השם ואני מחכה בסבלנות, או אני צריך
להתפלל, כי אני לא כל כך בעצם מתפלל על זה, כי אני מקבל את כאילו אני מקבל את המצב. אז מה הרב אומר? אני אומר לו שילמד את חוברת החוקת עבודה, הוא ואשתו. Je vous conseille d'étudier le livret La loi du remerciement et une loi infaillible, vous et votre femme, ou vous et votre mari, je sais pas qui. ויעשו כל אחד מהם את חוק התודה כל יום, אבל... Vous faites chacun de vous deux le Chok HaToda, les 15 minutes de remerciement et la prière, mais comme c'est écrit dans le livret. איך שזה כתוב, בדיוק. Exactement comme c'est écrit. יש שם 5 שלבים. Là-bas, il y a 5 étapes à respecter maintenant dans le cadre du remerciement. Vous les respectez à la lettre. יעשו את זה באמת ויראה בנים. Si vous le faites véritablement, vous aurez des enfants. Dans Hachem, envoyez-nous les photos. Dans Hachem, Toda Rabba. Alors, on arrive à l'approche de la fin de notre émission. Une petite dernière question. Shalom Rav, si Dieu ne donne pas des épreuves que l'on ne peut pas endurer, comment expliquez-vous les gens qui se suicident? Beaucoup ont supplié Dieu de les guérir, merci beaucoup. Shalom Rav, אם אתם אומרים שהקדוש ברוך הוא לא שולח ניסיונות למעלה ממה שהבן אדם יכול לסבול, אבל איך אתם מסבירים מה שאנשים מתאבדים? כי בעצם יכול להיות שהם הרבה התחננו לשם, שירפאו אותם וזה. אז תודה רבה. יפה. אלה שמתאבדים, ceux qui se suicident, באמת יש להם בעיות נפשיות קשות מאוד. Ils ont véritablement des problèmes psychologiques très forts. Et c'est véritablement de grands pauvres. Et les souffrances de l'âme, c'est redoutable, c'est beaucoup plus dur que tout. Qu'un homme ne peut plus supporter sa vie. Et Bémet, et alors ils se suicident, ces gens-là. מה אתה אומר שהחשבון שלח להם ניסיונות מה שלא, הם בכלל לא, כמו שאומרים, הם לא במשחק בכלל. Vous posez la question que Hachem il a envoyé maintenant donc une épreuve donc a priori qui paraît insurmontable. Ils sont même pas dans le terrain de jeu. Si on peut dire ainsi, ils sont pas dedans eux. Ils sont plus dedans là. Ils vivent très loin et ils sont très loin les pauvres et Hachem, on ne sait pas ce qu'Hachem fait avec toutes sortes de personnes. On ne sait pas ce qu'Hachem fait avec eux vraiment. Hachem, on ne peut pas le comprendre, mais toi, mais à toi à qui on dit de faire tous les jours ton heure d'Hitbodedut, étudie les livres. Tu vas commencer à faire toujours tes chouvas. Et tu vas travailler sur ta joie et la émouna. Tu verras qu'il y aura que du bien qui va t'arriver. Il y aura que du paradis qui va t'arriver. C'est quoi la émouna? Émouna. Hachem, loué soit-il. Toujours il m'aime. Et toujours il m'arrivera que du bien. Que du bien. Que du bien il t'arrivera. À celui qui veut rentrer dans la cour des grands, dans le jeu, dans lequel on est, il n'y a que du bien qui va lui arriver. Et même si Hachem maintenant il veut lui donner une seconde, il va tenir cette épreuve avec facilité. Pourquoi? Parce qu'il va dire Hachem, c'est ce que tu veux, alors moi aussi je veux. Et merci beaucoup Hachem. Et il tient déjà l'épreuve. Rien qu'en faisant ça déjà, il tient l'épreuve. Parce qu'il a la émouna. Et Rav, moi je me souviens d'un truc que vous avez dit par rapport à ça. Je me souviens que le Rav il avait assisté à un enterrement d'un jeune homme de Yeshiva qui s'est suicidé. Et que le Rav il avait pleuré. Les frères Sharav Amar chez Waya Belevaya chez le Bachor Yeshiva chez Tapet. Le Rav Amar chez Bacha Kola Levaya. Pourquoi? Parce que le Rav il a dit il pleurait, il dit parce que s'il avait reçu j'ai rien de la foi, il aurait jamais fait ça. Car Rav Amar Imayam Kabel Tagan Emuna Bichlal lo haya oseh ze. Bichlal lo haya mitabed. אז גם לבעיות נפשיות יש לנו פתרון. même pour les problèmes psychologiques. כמה אנשים אמרו לי שעמדו להתאבד ובגלל ש... Combien de personnes m'ont dit, le Rav nous dit, qu'ils voulaient se suicider? או בגלל האמונה, או בגלל החוכמה. Ou qui ont reçu au jardin de la foi, au jardin de la sagesse. Ou le jardin des louanges. אספר הסיפור שאני הייתי במקסיקו. Je vais raconter une histoire maintenant, moi, quand j'étais à Mexico.
מספר לי אחד שבראשי, מספר לי אחד שבראשי. Il y a quelqu'un qui me raconte, quelqu'un qui vient au cours. הוא אומר שהוא הלך להב הים. Il m'a dit, je suis parti sur le bord de mer. פתאום רואה איזה בחורה עומדת על צוק גבוה. Il m'a dit, j'ai vu maintenant une jeune fille qui était vraiment, qui s'est mise au pic des rochers là-bas, והיא רוצה לסגור רק... et qui voulait se jeter dans la falaise. למות. צועק לה, היי, אל תזכי את עצמך, Il a crié, attends, ne saute pas, ne te suicide pas. אומרת לו, מה אכפת לך ממני? Il m'a dit, de quoi tu te mêles? C'est ma vie, qu'est-ce que je veux avec? אני לא רוצה. Je veux pas de cette vie. אז הוא אומר לה, חכי, הוא צועק לה, לא, Il a dit, attends 2 secondes, laisse-moi venir devant 2 secondes. והוא הולך, הנה, Il vient, il se rapproche. הקטע אמר לעצמי, את רוצה להתאבד, אני מבקש ממך, בואי לאוטו שלי, תשמעי דיסק, תשמעי. ואם לא, אם עדיין תרצה להתאבד, אני אחזיר אותך למקום, אני אעזור לך. Il a dit, regarde, il est arrivé jusqu'à, il a dit, écoute, je t'en supplie, tu veux te suicider? Regarde, viens à ma voiture 2 secondes. Juste, je te fais écouter un CD du Ravarouche, un CD. Et si après ça, tu veux te suicider, je te ramène au bord de la falaise. כמובן בספרדית, כן. Et ça, c'était en espagnol, évidemment. טוב, היא הלכה, Elle est partie, parce que le Rav, il a un traducteur. שמעה, בסוף כבר כמעט התגיירה, אני לא יודע... Elle a écouté, c'était pas une juive, elle a finalement elle a entamé, donc elle s'est pas suicidée, elle a entamé la prédication. Un CD qu'elle a entendu, un cours qu'elle a entendu des paroles des moulins du Rav. אז שכולם יפיצו, שיענו יותר מפיצים. זה הבעיה הרצינית, זה הבעיה האמיתית. Le vrai problème, c'est qu'on n'a pas assez de diffuseurs. Parce que si ce message se diffusait, si les moulins se diffusaient, il n'y aurait pas tous ces suicides. אין צדקה או מעשר שמגיע לסוליה של העיניים של ההפצה. Il n'y a pas de tzedaka ou de maaser le plus haut qui soit qui arrive à la cheville de la tzedaka ou du don qu'on fait maintenant dans le cadre de la diffusion de la Emouna dans le monde. אז כל אחד יזמין כל הזמן עוברו, Que דיסקים, tout le temps vous ספרים. commandez d'autres CD, d'autres disques, d'autres livrets, d'autres... Vous commandez tout le temps du stock pour pouvoir diffuser ou que nous on diffuse pour vous. וייתן גם לגויים. Et que vous donnez même aux non-juifs. כל Juifs, שכן- non-juifs, que tout le monde, à forte raison, les juifs. כל שכן שצריכים לתת ליהודים. À plus forte raison, il faut donner aux juifs, mais donnez à tout le monde, tout le temps. וכל אחד יתחיל להתפלל חצי שעה ביום על עם ישראל. Et que tout le monde prie une demi-heure pour le peuple d'Israël chaque jour. Que vous prenez ça sur vous, que chacun prenne sur nous, Bezrat Hashem. אני בחצי שעה מתפלל, בא שם שילמדו את הספרים. Moi, dans cette demi-heure, je prie pour que tout le monde étudie les livres maintenant, que le Rav il a écrit, Jean la foi, tous ces livres-là qui ואני parlent אומר את de Dieu. הספרים, את הסמל של הספרים. Et je précise les noms des livres. שילמדו אותם, Et qu'ils les étudient, יבינו היטב מה qu'ils שכתוב les בהם. comprennent bien ce qui est écrit dedans, qu'ils aient un texte, ce qui est écrit dedans. וידעו ויקיימו מה שכתוב Qu'ils בהם. accomplissent ce qui est écrit dans ces livres-là, qu'ils intègrent, qu'ils diffusent. ויפיצו אותם, Et qu'ils les diffusent autour d'eux. ילמדו אותם. Et qu'ils les enseignent, qu'ils les étudient. פשוט. C'est ça le... אז בעזרת השם, שבוע הבא גם יהיה שיעור. Bezrat Hashem, la semaine prochaine aussi, vous aurez un cours. בעזרת השם. ואנו בינתיים מאחלים לכולם שיתחזקו. Et entre-temps, on vous souhaite à tous de vous renforcer. Bezrat Hashem Yitbarach. Donc voilà, partagez, diffusez. On compte sur chacun d'entre vous. שאני אברך אתכם את הברכה הכי חשובה בעולם. Je vais vous bénir, nous dit le Rav, de la bracha, la bénédiction la plus importante qu'il y a au monde. תזכו לעשות כל יום חצי שעה תפילות על עם ישראל. Que vous ayez le mérite de faire chaque jour une demi-heure de prière pour le peuple d'Israël. Amen. Chazak venit Chazak.